To begin the process of curriculum development, let's have a view of some of the examples where we can learn how to start the process of revision of curriculum for any school, whether it's small school, it's a big school, and any subject area or any grade level. For example, किसी भी स्कूल में अगर असातिज़ा एक प्रोग्राम में हिस्सा लेते हैं जो चाइल्ड स्टडी का प्रोग्राम है, learning about this program and developing an understanding about the underpinnings of child program study, then these teachers can be good enough to come back and sit together and look into the study of learners and to identify what can be the objectives to teach at any particular grade level. So ज़रूरी नहीं है कि अगर आप करिकुलम का रिवीजन का प्रोसेस शुरू करना चाहते हैं तो आपको उन तमाम स्टेप्स को उसी तरह से फॉलो करना पड़ेगा. It can be at any point. This does not mean that you can identify the learning experiences without defining the objectives. We have to keep in mind that starting point can be any. हम कंटेम्प्रेरी लाइफ के इश्यूज को पहले देख लें कि हम करिकुलम पढ़ाते हैं और हमें पता चलता है कि हमारी एग्जिस्टिंग लाइफ के प्रॉब्लम्स ये हैं जबकि हमने करिकुलम में कोई और प्रॉब्लम्स डाले हुए हैं. सो इमीडिएटली आफ्टर एक्सपीरियंसिंग दीज इनसाइड द क्लासरूम, experiencing what? After teaching the selected objectives inside the classroom, we would get to know कि हमारे contemporary life के problems कुछ और हैं, and we will have to go back and start looking into the objectives, keeping in view the data of issues of contemporary life जो आपको बच्चों को क्लासरूम में पढ़ाने के बाद अंदाज़ा हुआ. बिल्कुल इसी तरह से if teachers are going and participating in a child study एंड लर्निंग प्रोग्राम, तो उनकी एक्सपर्टीज डेवलप हो जाएंगी चाइल्ड स्टडी में एंड दे वुड नो कि बच्चों को क्या पढ़ाना चाहिए और उनकी नीड्स क्या होती हैं. सो दे कैन कम बैक एंड दे कैन स्टार्ट लुकिंग इनटू लर्नर्स नीड्स एंड दैट्स वेयर वी कैन स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट और करिकुलम रिवीजन. सो हम यहाँ से करिकुलम रिवीजन का प्रोसेस शुरू कर सकते हैं, बट कीप इन माइंड वी हैव टू हैव ऑब्जेक्टिव्स फर्स्ट. Then we have to have learning experience and then we can move into the organization of learning experience and then into the evaluation. Similarly, अगर एक स्कूल में deliberations या discussion शुरू हो जाती हैं about the psychology of learning and we get to know that we are finding some issues and we are encountering some problems while we are teaching the available document of curriculum. So these deliberations, they can be a beginning point or the initial step that we would like to go back and we would like to revise the objectives. और उन objectives की revision के बाद हम ये देख सकते हैं कि किस तरह से relevant learning experiences को भी शामिल करना होगा या existing learning experiences को भी modify करना होगा. So we are not to study the learners first of all, not to study the contemporary life first of all, not to study the reports of the subject specialist. It can be any of these points. It can be a discussion inside the classroom that what we are teaching inside the classroom, it is against the psychology of learning. मसलन आप प्राइमरी लेवल पर अगर एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स पढ़ाना शुरू कर देते हैं and you don't use concrete materials inside the classroom, the level of understanding will not be developed as it should develop among the students at primary level. Because at primary age, for the conceptual development, it is very important that students are being given a chance to interact with the materials and to develop an understanding. So, हमें पता चला कि this is a problem and we are teaching against the psychology of learning जैसे होनी चाहिए. सो वी विल सिट टुगेदर, वी विल रिवाइज द ऑब्जेक्टिव्स और जब हमने ऑब्जेक्टिव्स को रिवाइज किया है तो हमें फिर उसके रेलिवेंट लर्निंग एक्सपीरियंसेस को भी रिवाइज करना होगा. नाउ व्हाट वाज द रैशनल ऑफ लुकिंग इनटू राल्फ टायलर्स रैशनल ऑफ curriculum development? The basic rationale was to study this rationale of curriculum development and to get a view of different elements and different components of curriculum development. Curriculum development में कौन कौन से elements शामिल हैं, what are the components और किस तरह से हमें curriculum development का process करना चाहिए.
जब हम किसी भी प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शनल प्रोग्राम को तरतीब देना चाहते हैं और तमाम हिस्से, तमाम एलिमेंट्स ऑब्जेक्टिव्स के हों या तमाम कंपोनेंट्स जो किसी भी करिकुलम के हों, उनका आपस में फैब्रिकेट होना या इंटीग्रेट करना कितना ज़रूरी है. सो द होल पर्पस वाज टू knit together the objectives. After the objectives, what can be the learning experiences to achieve those objectives, and how we need to organize these learning experiences so effectively कि हम objectives को achieve कर सकें. Once we have done this, then we go back and we want to evaluate how well we had defined our objectives, and for what we have to do the procedure of evaluation. हम evaluation करते हैं अपने objectives को further clarify करने के लिए, to revise our learning experiences. Then we conduct evaluation to get to know the achievements of the students. We want to know about the strengths and the weaknesses of the curriculum which we have prepared. So इस purpose के लिए हम curriculum की evaluation का procedure भी define कर देते हैं. While we are doing the process of evaluation, we are also looking into how well knit different components of curriculum are and where we can find the loopholes or we can see a disjointedness. And while we revise the curriculum, we redefine the curriculum, we reconstruct the curriculum, तो फिर हम इन loopholes को या इन deficiencies को address करने की कोशिश करते हैं. So the purpose of learning the Ralph Tyler's rationale of curriculum development and instruction in detail was to look at different components and to see what are their interrelationships and the importance of these interrelationships. We can improve the program. Briefly, we can say any educational program, any curriculum, any instructional program can be revised by starting at any point, by providing the results of analysis, by providing the results of our experiences, and by getting the feedback from the teachers and from the students. Then we can have certain suggested modifications जो असातिज़ा की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से या बच्चों की तरफ से, एक्सपर्ट्स की तरफ से आती हैं. हम उन मॉडिफिकेशंस को यूज़ कर सकते हैं and we can address these modifications as they are required. So हम उसी रेलेवेंट एलिमेंट में उन्हीं मॉडिफिकेशंस को रिवाइज कर लेते हैं, उन मॉडिफिकेशंस को हम प्रैक्टिस करते हैं. वी ट्राई देम आउट इनसाइड द क्लासरूम एंड देन वी रिवाइज द करिकुलम. और इस तरह करते हुए, स्टार्टिंग विद द ऑब्जेक्टिव्स, लर्निंग एक्सपीरियंसेस एंड इवैल्यूएशन प्रोसीजर्स, वी कैन रीबिल्ड, वी कैन री-इवैल्यूएट आवर ऑब्जेक्टिव्स, द कंटेंट नॉलेज वी वांट टू टीच इन द ऑब्जेक्टिव्स, the skills we want to develop among the students using these objectives, and the kind of behaviors we want to inculcate among the students using these objectives. So while we are doing it, once we have revised the objectives, we have to revise the learning experiences. And if we are getting to know that the organization of learning experiences has some problem and we have certain suggestions, we will modify according to the suggestions. We'll try it out inside the classroom. We'll come back, we will accept the revisions, or we will go for further trying and testing, and we will revise the curriculum document. Finally, the evaluation procedure which is being developed for the evaluation of the curriculum, the evaluation of the learning experiences, the revision and clarification of educational objectives, and evaluation of students' performance inside the classroom. It gives us a way to address the issues which are being faced by the students inside the classroom if they are not performing well, in the teaching of teachers if they are finding problems in their teaching, in the teaching of content knowledge which we want to teach, in the teaching of the curriculum or the whole instructional program we want to teach inside the classroom. So इन तमाम स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम करिकुलम के तमाम हिस्सों को रिवाइज कर सकते हैं. We can study them critically, we can review them, we can reconstruct them, and we can further improve them in order to give good educational experience to the students, and of course to improve the curriculum document जो हमने किसी भी grade level के लिए बनाया हुआ होता है.